naljubio seka. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom videoklipu danas ćete vidjeti oranje strnjišta gdje smo bacili stajsko đubrivo i pričat ćemo o tome da li je uopšte isplativo ovo raditi, to jest kupovati stajsko đubrivo kao što ja radim, pošto nemam svoje, da li to uopšte ima, kako da kažem, svrhu i ekonomsku isplativost. Uživajte u videu. Šta je u tanju? Pa nekako mi kaže ne, više ono kako inače. Odatle treba da krene. Evo, nalazimo se na ovoj njivi blizu silosa, znači ovdje ste mogli da gledate ovaj ogled sa Geo 2 đubrivom. Rešio sam da i ove godine pokušam nešto da nađubrim stajnjakom, pošto je situacija definitivno loša sa organskom materijom u zemlji, znači i humus i dosta pao svuda. Znate i sami da nemam nešto stoke, uglavnom nemam svog đubriva i prinuđen sam da kupujem. Ove godine nisam ništa platio, ali svejedno zamenio sam sa Stefijem za slamu i ta slama nosi neku vrednost, u njoj ima i fosfora i kalijuma, čak i nešto azota. Tako da dobio sam od njega većinu đubriva, većinu stajnjaka i sada ćemo to pokušati da zaoremo. Poslije ću vam ispričati kakva je tu matematika, a glavni majstor za oranje naravno će biti danas Mika. Tu smo sa Rusom 892 i sa Lemkenom. Vi ćete odmah pitati, a što ne orete sad, na primjer, sa Pumom, jer kad god radimo s jednim traktorom, što nismo s drugim. Uglavnom, ovdje smo napravili jednu brljotinu. Ovaj plug nismo na vreme podmazali, krenuo je da rđa i sada nam je malo, vidite, nije to strašno, zarđale su daske, ali ćemo sada pokušati da uribamo, tako da ćemo iskoristiti to, ubit ćemo jednim udarcem dve muve, znači uzorat ćemo njivu i uribat ćemo plug. Uglavnom, nadam se da će dobro ići. Kod nas je palo 50 litara kiše prethodnih 3 nedelje i trebalo bi da nije mnogo suvo i tvrdo. Uglavnom, sad će Mika krenuti pa ćemo vidjeti kako izgleda. Pa ne znam, teraj, ajde. Mora dublje. Kao što vidite, ima vlage. Mi ćemo podesiti na jedno 20 dubine, samo da se zaore stajnjak, a posle ćemo uzorati na pravu dubinu kada oprskamo totalom, ako uopšte bude prskanja. Uglavnom vidite da iznenađujuće ima vlage. Jesi ti pono nešto čime ćeš da ribaš, da skidaš tu zemlju? Da, imam pajser, imam špaku. Dobro je, zato što tu sad ima, to je sad mekano jebik. Koliko god je ovaj vuko stajnjak, nije on toliko gazi. Pustio sam ga za jednu ruku. Ajde. Sad je dobro, to je to. 20 centimetara je, iako je zarđan plug i bez ikakvih podešavanja, već vidite da će to biti ok i Mika kreće, ali ja i dalje ne mogu da verujem da ima ovoliko vlagi. Ništa, sad ćemo malo snimimo dronom da vidimo kako to izgleda iz drona. Pa ćemo posle pričati o ekonomskoj računici.
Evo vidite, prvi krug je Mika završio. Malo mu lepi, ali gdje bude naišao na malo tvrđu zemlju, prestaće samo od sebe da lepi. Pa dobro, sad je drugčije nego kad ideš prvi prohod, ček da vidim. Samo gledaj da se ne počne grijat traktor. Malo mi sad tamo deluje dublje, a? Pa nije. Ovdje nije, ovdje je tvrđe nešto. Pa tu jeste, da. A koji gore? Za jednu rupicu. Ovo je ipak skoro. A nije, to je 22-3 cm, nije to duboko. Kako hoćeš? Ako ćeš potplići. Pa malo ću ga popličiti. Nemam potrebe za polići. On sam treba i definitivno. Dobro, da, sam da zaore to, da prevrne. Da, to je planovi koji. Ništa, sad ćemo malo Mika snimiti detalje iz traktora. Pa ćemo, kao sam rekao, posle pričati o ekonomskoj strani ovog posla. Čuješ seko, obuci se lepo. Čuješ seko, obuci se lepo. Hoću brale, kupi mi sandale. Hoću brale, kupi mi sandale. Samo pazi. Evo, to je ta dubina za uparenje. Nema potrebe dublje ići. Lepo zaorava sve to i jeste poenta da zaore tu masu. I to je to. Će se i plug brzo uribati, nije on jako zarađo, nije pokiso ni jednom, nego je od kondenza u hali kad je stojio, pa kako bude, ono magla se uvati po mašinama, tako onda se uvatila i ta mala rđa. Sad kad to uribamo, sad pošto smo ga parkirali u onu šupu, tamo nema sad to kondenza normalno, zato što i nije zima, leto je, tako da neće zarađati do jeseni, pa ćemo na jesen malo premazati i to će biti to. Od sad će stojati uvek pod krovom. Znaš li mala, šta si obećala? Znaš li mala, šta si obećala? Obećala, ali mi nisi dala. Obećala, srce iz nedara. Evo ovdje sada možete vidjeti arhivske snimke kada smo testirali
kod pokojnog Teče u gazdinstvu AGL prikolicu za đubre i ovdje vidite gdje je jedan od problema, znači to je utovar i razbacivanje đubreta, stajnjaka, a kasnije ćete čuti tu neku matematiku koja mi pravi problem vezano za ovo, za pokušaj poboljšanja stanja u zemljištu, a sve je to zbog toga što su sve ove akcije generalno preskupe i po meni, čućete moju matematiku, uglavnom se ne isplati ovako raditi i morat ću nešto drugo da preduzmem povodom svega ovoga. Naravno, još jednom vam kažem, ovo nije snimak sada sa izvlačenja stajnjaka, ovo su stari snimci od pokojnog Teče kada smo testirali ovu AGL prikolicu za stajsko đubrivo, tako da ne bude nekih nejasnoća. Evo, kao što vidite, oranje ide dobro, sad su se uribale daske, iako stvarno idemo plitko. Super to izgleda, ima vlage i za sada je negdje na polovini njive. Šta sam teo da vam kažem? Što se tiče samog ovog izvlačenja stajnjaka, sa ovim mojim sistemom ja sam pokušao da popravim situaciju. Rekao sam vam, humus nam je izuzetno loš, od 1,9 do 3,3 je otprilike humus u Kučedinu, na mojim njivama je od 2,6 do 3,3 i pokušavam da vratim tu organsku masu koju izvučemo svake godine kroz prinos. Međutim, evo šta je problem, to sam htio da vam kažem. Znači, platio sam, na primjer, sada da se za ovu njivu izvuče od neka 2,5 hektara, samo 67.500 me je koštao prevoz, znači utovar stajnjaka. I da sam stajnjak još platio nekih 60.000 koliko je trebalo, znači to izađe između 30 i 35.000 dinara po jutru, znači to je između 50 i 60.000 dinara po hektaru. I to je malte ne neisplativo. Znači, to ako se desi, taj stajnjak ima dejstvo jedno 3 godine, slaže se da se popravlja situacija u zemljištu, ali ukoliko se desi da u te 3 godine bude jedna suša, tu se stajnjak ne iskoristi ništa, prinose ne poveća za taj stajnjak i na kraju desi tu si, čak još budeš i u nekom gubitku. Tako da to sam htio da vam kažem, znači interesuje me vaše mišljenje, znači ko nema svoj stajnjak šta da radi, znači kod nas je ovdje problem ako se pokuša i sa zelenišnim đubrenjem, bude sad ove godine, evo sad imamo ovih padavina zadnje 2 nedelje, pre toga znate kakva je suša bila, možda se desi sad opet da ne pada mjesec i po dana kiša, zelenično đubrivo, to biljke ako niknu, na primjer auola, nikne, pusti donekle svoj koren i onda ništa ne napreduje. I onda ne može da se zaore kada dođe ta zelena masa, ne može uopšte da se zaore zbog toga što je izvuče toliko vlagu iz zemlje, bude tvrdo kao beton. Znači to je problem. E sad što se tiče ovog pravog stajnjaka, šta tu raditi? Znači na kraju ćemo možda još morati držati stoku samo čisto radi stajnjaka. Ovo kupovati jako je skupo, malte ne neisplativo po meni. To sam rekao, sad me zanima šta vi mislite, kako vi radite, da li kupujete stajnjak, da li ima neka jeftinija varijanta, da li svoj prevoz imate, da li ste kupili prikolicu, ne znam, to me zanima kako vi radite. Uglavnom, evo, to je neko moje razmišljanje vezano za stajnjak, a jasno vam je da ako ne budemo bacali stajnjak da će biti još većih problema, posebno ako se krene na navodnjavanje na njivama u kojima je to moguće, znači blizu kanala i reka. Naravno, ovo kopanje bunare, ove gluposti što pričaju po televiziji, to se ne isplati nikad u životu. E sad čuli ste, znači od 50 do 60.000 košta samo đubre, donošenje na njivu i razbacivanje.
Naravno tu se još povećavaju troškovi, pošto evo sad imamo ovo jedno oranje više, znači ima i to. Također može da bude problem pitanje da li će se uništiti korovi kako treba, tako da je moguće da sljedeće godine bude i nešto veća potrošnja herbicida, tako da generalno tu po meni pređe se blizu 80.000 po hektaru izađe dodatni ulog. I sada tu treba dobro razmisliti da li to može da se nadoknadi, znači to vam je oko 4 tone kukuruza više koje treba da vam rodi, što u normalnim godinama će vam roditi zahvaljujući stajnjaku, ali ukoliko se dese ovakve godine kao ove prethodne, nema ništa od toga, stajnjak još onda, gdje bačen stajnjak još gore bude. Treba dobru matematiku izvući. Evo još koji krug i bit ću na polovini otprilike njive. Dosta se dobro plug uribao, s obzirom da plijetko idem, a i nije to toliko suvo. Taman kad završim cijelu njivu bit će lepo uriban. To će biti to. Evo vidite kako izgleda oranje. Lemkin sve zaorava, nema tu da ostane žetvenih ostataka od gore, a to ovdje sad i jeste cilj da se zaore taj stajnjak i ta strnjika koju je Rajko pretanjiro. Tako da eto možete da vidite da je to to. Evo ima i sirka, pomalo ovog rizoma ima. Sad će se valjda osušiti na suncu ovdje. Iako je tu prošle godine bio suncokret, bila je čista njiva i preprošle kad su kuruzi bili je isto bilo skroz čisto, ali opet njega ima svuda.
Evo ga. Ti se vino pije, tu sam prvi ja. Ti se cure ljube, tu sam opet ja. Seoška najveća, seoška sam lola ja. Seoška najveća, seoška sam lola ja. I tambura svira, tu sam prvi ja. I se čaše lupaju, tu sam opet ja. Seoška najveća, seoška sam lola ja. Seoška najveća, seoška sam lola ja. Mani žene, mani cure, a sagrli puno bure. Mani žene, mani cure, pa zagrli puno bure. Prsnija je čaša mala, nego prazna 3 bokala. Evo, kao što možete da vidite, njima je gotova. Samo da pogledam koliko je sad trenutno sati. 4 sata ravno. A krenuo sam da varem, pa bilo je negdje oko 12, ajde tako da kažem. Pravac otprilike je to, mada opet će se to orati, pa ćemo onda tu nabaciti na taj razor, a tamo napraviti novi na jesen. Ali to je otprilike to, pustio sam preko. Evo, kao što možete da vidite, to bi bilo to. Lepo se uzorilo, lepo se složilo. Plug je isto u ribose. Tako da je super. Zaorali smo đubre. Uglavnom, toliko za ovaj stajnjak. Razmislite, pa pišite vaše mišljenje.